mau ikutan juga ya makan. Ini kok mie-nya keluar. Ya, selamat datang di video Nadine Jihan. Kami sekali ini mukbang mie. Nah ya, kita mau makan ini. Ini, oh ya aku lupa kenalin. Ini adik sepupu aku, Bunga namanya. Ayo kita langsung makan. 1, 2, 3. Ayo makan. Bismillahirrahmanirrahim. Mak. Nah, aku nggak tahu pakai sendok. Ambil Iya, makan ya. bebek satu mainan goyok. Aku pakai cabai 3, dia pakai cabai 2, dia nggak pakai cabai. Soalnya dia nggak tahu mungkin cabai. Dia masih kecil. Maaf ya guys kalau ada suara ribut-ribut gitu. Kita udah siapin minumnya. Ini minumnya. Banyak. Wah, tumpah bajuku basah nih gara-gara bunga tumpah. Makan lagi. Gas. Kita challenge yuk, siapa yang duluan siap kan? Siap apa? Siap makan. Siapa yang duluan siap makan? Ayo. Belum tahu ya guys siapa yang menang. Macam mainan yuk. Macam Mainan. macam mana? Macam mana? Pak Beh, tapi langsung banget. Tunggu bentar ya guys. Maaf ya guys, tadi ada yang manggil nama aku. Maaf, kami ini lagi isolasi di rumah gara-gara ini tuh semuanya batuk, demam, sama flu. Jadi kami isolasi di rumah. Kita lanjut lagi makannya. Pedas banget guys. Guys, rambut masuk ke perang. Rambutnya aku jujur. Ya cabenya cuma 3 loh. Tapi ini cabenya besar-besar. Ada pedas mana? Jujur pedas banget. Kalau dia mah mie-nya kayaknya ambar, nggak ada rasa. Iya ada. Soalnya kan dia nggak pakai cabai, jadi nggak terasa apa-apa. Kamu Bagian kalau ada yang lupa, ini kan Nadine, ini Jihan, ini Bunga. Yang sampai lupa lagi ya. Bunganya udah kepedesan tuh. Enak banget. ambil. Lalang. Bunga ini nggak tahu pakai sendok, tapi dia tuh taunya pakai garpu makan. Bunga aja sampai jongkong-jongkong gara-gara kepedesan. Pedas banget. Tapi enak, tapi pedas. Aku lah enak dengan pedas. Aneh dan Nadine pedas. Enak. Kalau kalian udah nonton nanti komen ya. Jangan lupa like, comment, and share ke teman-teman, dan ya, tentunya saja subscribe. Jangan lupa komentar ya. Bikin apa lagi konten kami. Ini beda banget tuh.
Sumpah pedas. Lah. Membuatkan sarapan spesial dan kemudian mengirimkannya kepada Al. Jika Al akan berangkat kerja. Udah nyerah. Nyerah. Udah nyerah. Udah nyerah. Udah. Belum. Udah biar mati video tuh. Udah nyerah. Udah. Aku juga udah nyerah guys. Besok lagi kita bikin video ya. Belum. Jangan lupa like, comment, and share ke teman-teman kalian. Jangan lupa subscribe. Bye bye. Matiin Bung.